Caan sunglawi kan petu kan Pathian na sungah min thangṭhat si ko seh. Bantuk in a vei hnihnak MC BCF civui a cawtu nihin Pathian a thangṭhattu kan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak thar in ṭhut ko seh. Lunglawmhnak taktak ngei nan sinah ka lawm tuk hringhran a hlei i hika ICBM director cung lawng ka lawm. Caan ah kan suai piak i hi bantuk mi tampi ah caan hmang kho dingah kan tuah piak tikah cungah ka lawm. Hika i MCBCF le i hruaitu hna caan an kan ontu nan cung thawk kan i lawm. Timi kha ka lunglawmhnak te kha tlawmpal tein van chim ta ka duh. Tutan kan tlang hi ka duh ngaingai. Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam hna u sih ti si i zei thil te hi dah Bawipa lawmhtertu cu si hnga ti kha ruat ti hna u sih law nihin thawk in kan nitin kan nunnak ah Bawipa a lawmhtertu thil kawl buin kar kan hlan ding kha a hmasa bik ah van chim ta ka duhmi si. Kan Baibal cang khim chungah lut cawl ko usih law Hika kan Baibal Efesa Khrihfabu sinin ca a kuatmi hi kan zoh si si ahcun zei ruangah dah mah thil tihin ca a kuat hna hnga ti hi ruah dingmi pakhat te cu a um ko rua tiah ka ruah. Zeicahtiah cun i zuam u sih a ti tikah hin Efesa Khrihfabu hna nunnak ram ah hin Pathian kan zumh an ti i Jesuh Khrih kan Bawipa le kan Khamhtu a si ti an chim cuahmah bu ah hin Hi vawlei thil nih hin an nun hi a det khawh hna i a tei ko hna lai ti hi mitthlam in an cuan tikah hin a lang ngai. Nihin Laimi America ram a phanmi siseh, ramkip ah phanmi sinah seh Laitlang ummi kan dihlak nun ram zongah hin rian nih a kan tei. Vawlei sinak nih a kan tei, zawtfahnak nih a kan tei, sifahnak nih a kan tei, retheihnak nih a kan tei tikah hin mithiang pawl nih kan kiangah hin dir ve selaw tuzing zong hi mah ti hin a kan forh ve ko lai tiah ka ruah. Zeicahtiah cun kan nunnak ah a nambar pakhatnak ah Jesuh khamtu le Bawipa si tiah kan kaa nih hin nambar pakhat ah pek nain kan nunnak hmunhma a ngei lo. Ka lung ah chuak ngaimi cu Mary le vancungmi i tonnak kha ka thinlung ah a chuak ngai. Mary cu vancungmi Gabriel an timi pa nih a ton tikah Pathian nih thluachuah an pekmi nu na si, mi vanṭha na si tiah thluachuah pekmi a sinak kong kha a chimh nain cu thluachuah pekmi nu sinak le mi thluachuah sinak cu a duh ngai ko nain cu a van zultu a chang. Pathian nih thluachuah a peknak a van changtu ah khin a um mi cu nangmah nih fa na puai lai i fapa na hrin lai, mi lian nan si lai ti kha a van chim. Asinain mah bia kha pasal a rak ngeih hnuah a va he khua an sak hnuah kha bia kha ra selaw amen a ti men lai. Nihin ni siseh ti amen a ti men lai. Asinain a ti kho lo. Zeicah a vawlei ruahnak le a vawlei minung sinak in tuaktannak kha a um rih tikah vancung in thlahmi Pathian nih a rak thlahmi Gabriel bia si ko hmanh sehlaw lunglawm tein a cohlang kho lo ti cu hika Baibal cang ah hin Matthai chungah kan zoh tikah le Luke kan zoh tikah fiang tein kan hmuh khawh. Tuchun chan i ka rami unau hna, nu le pa hna, fanu fapa hna, Bawipa nih an dawt ti cu kan duh ngai ko nain Bawipa nih a dawtmi hna nih zeitindah kan nun awk si ti hi kan i harh pah ko rua tiah ka ruah. Cuti ka ti tikah nanmah kha niam tuk in kan hmuh hna si loin keimah nun kha ka van chim ding si ko. Keimah nih ka dawtmi kha nan si ve sual hnga maw timi te khi si. Cucaah cun Mary nunnak ram ah cun Pathian nih Mary kha a zoh le vawleicung misual mi vialte khamhnak ding caah mah nu hi ka lung ah ka tong i mah nu hi ka lung ah thimmi si, mah hi ka hmaan ah hin vawlei ah rian ka ṭuan kho lai tiah Pathian nih aa thim ko nain Mary lei kam a rak i thim kho lo. Nihin ni misual kan si, mi tlamtling lo kan si, Pathian nih a kan dawt i Fapa Jesuh Khrih in a kan that. A kan khamh, khamhmi kan si. Pathian nih a thimmi Mary sinain a Mary lei kam in Amen a pek khawh lo bantukin tuchun ah hin teh kannih teh Pathian nih a ka dawt ti kan hngalh ko bu ah hin Bawipa a lawmhtertu si ding hi aa tim lomi hna kan um ve sual maw ti kha a pahnihnak te ah question kan i tuah ding kha pakhat le pakhat kan i hal cio ding kan nunnak ah kan i hal cio hna usih ti ka duh ngai. Mary nih amah lei kam in zalonnak, amah lei kam in. tuah khawhnak a ngeimi vialte hmangin bia a leh tikah hin amah lei kap ah khan a khuaizi aa pe lengmang, chance aa pe lengmang. Mah ka zawn te hi langhter ka duh ngaingai. Pathian bia si ko a ti kho lo. Sihmanhsehlaw Mary nih a elmi a zei ruang ko ah si loin amah pakhat lawngin fa ngeih khawh ding i a ruah lo caah a si. Va ka te rih lo, hammi lawng ka si. A ka nih cun chim lo nan ti. A ham hammi lawng ka si. Va ka ngei rih lo caah kei virgin ka si i pa zong ka hngal rih lo na chimmi hi a si kho lai lo tiah a ti tikah vancungmi nih lungsau tein a chimmi cu a si. Thiang Thlarau in nau na poi lai. Minung sinah na si lai lo, cunglei in Pathian sin a rami ṭhawnnak na cungah kan i fut tikah cun khuaruahhar in naa thleng lai timi a cawnpiak. Cu tiang ah cun lunglawm tein a cohlang kho lo. Na thei ve ko lo maw? Nangmah le keimah lei kam na si kho lomi Pathian lungtawnnak ding caah kan tuahsernak, kan hoiher, kan biachim, kan cawlcanghnak vialte hi Bawipa hmaika ah Bawipa lungtawn dingah le Bawipa lawmhter dingah a si kho lo kan ti cuahmah lio ah hin nihin ni ah Thlarau Thianghlim nih a kan cawnpiakmi cu Thlarau Thianghlim thawng lawnglawng a si lai ti hi a kan cawnpiak. Mary cung i Thiang Thlarau a van i fut tikah a minung sinak lei kam in a tlamtling kho lomi vialte a tlinter bantukin Pathian lawmhternak caah kan ziaza, kan tuahsernak, kan hoiher le kan biachim holhrelmi a tlin lo zongah hin tuchun hika i MCBCF khawmpi a zuammi vialte nih hi Thiang Thlarau ṭhawnnak kan cungah aa fut ko a si si ahcun Pathian lunghmuihnak ding ca le Pathian lunglawmhnak ding ca hin nangmah le keimah cungah hin a tling kho ve ko ti hi kan philh lo dingah a pathumnak te ah chim ka duh. Na tling lo, aman ka tling lo. Sihmanhsehlaw Thlarau nih cun a ti khawh i cu Thiang Thlarau ṭhawnnak nih kan nun ah khan rian a ṭuan i kan chungah cawlcangh ko si ahcun nangmah le keimah cu Pathian lawmhtertu fanu fapa kan si lai. Pathian min thangṭhat ko seh. Cucaah cun ka dawtmi hna, tuchun i kan hngah dingmi zeidah si? Fimnak a si lai lo. Ṭhawnnak a si lai lo. Rumnak zong si lai lo. Vawleicung sui le chawva tampi kan ngei lai, mi sinnak tampi kan pek lai i missionary na kan thlah lai i cuticun mi sifak le santlai lonak kan zoh ahcun Bawipa nih a kan lawmh lai. Thil ṭha kan tuah. Bawipa nih a ṭha tiah a kan cohlan lai. Vawlei ah a ṭhami tampi kan si. Sihmanhsehlaw Pathian lawmmi, Pathian a lawmhtertu taktak kan sinak ding caah cun sui a si lo, ngun a si lo. Chawva si lo, lemnak si lo, rumnak si lo, fimnak si lo. Kan Baibal ah Samuel khatnak ah ka van rel ding kan hmu ko te. Saul siangpahrang pa nih aa thim sualmi cu mah a si. Minung hmai ah mithmai ṭha hmu i Pathian hmai ah mithmai ṭha hmu i Pathian lawmhter kha aa timhmi si. Tu chun chan ah hin mah kong hi tlawmpal in van den chih ta ka duhmi si. Samuel kan dah kan zoh si si ahcun tal hlei nga kha na zoh a si si ahcun Pathian nih Amalek mi hna sinah Saul a thimnak kong ah Saul a thlahnak kong kan hmuh lai. Bawipa thimmi kan si Bawipa kawh aumi kan si si ahcun Bawipa a lawmtertu kan sinak hnga caah Bawipa nih kan nunnak hi zohfel ṭhan lengmang ti hi hlah usih. Zumtu na si i mi piangthar na si i khammi fa na si i thlarau fanu fapa na si si ahcun nihin na sinak tiang si loin nitin kan nunnak ah Pathian nih a kan zohfel ṭhan. Pathian nih a kan chiat ṭhan timi te hi kan philh lo dingah tuchun hi nan hmaika langhter ngai ka duhmi si. Sual cu Pathian nih auh tikah ṭuanvo nganpi a ngei. Pathian kawh cangmi Pathian nih a thim cangmi hna nun ah hin ṭuanvo nganpi pek kan si ti kha kan philh lo dingah chim ka duh. A sawsawh ah kan ruat hlah u. Bawipa nih ṭuanvo nganpi khinmi kan si kha kan nun ah kan philh lo dingah chim ka duh. Le cu sual cu Amalek mi hna sinah thlah i Pathian nih nangmah sirem ning va kal ko ti lo. Nangmah nih a ṭha na timi paoh va tuah law ka lung a tlinpi ko lai tiah ti hrim lo. Pathian thlahmi cu Pathian duh ning in ṭuan a herh. Pathian nih khan ṭha ko seh. Hi vawlei ah cun kan zumhmi minung pakhat kan thlah tikah va kal law va tuah u law nangmah nih a ṭha na ti paoh cu kan lung. bik ko lai ti hna um. Vawlei ah cu kho ko. Sinan Pathian hmaika cu kho lo. Nangmah keimah tuahmi kan lungtling bik ko lai tiah Genesis in ka thlam tiang ah pakhat hmanh um lo. Pathian nih a kawh cangmi hna, Pathian nih a auh cangmi hna cu amah duhmi kha a chawnh. Amah duhmi kha a chimh hna ti hi mah ka zawn tikah hin kan langhter. Le cu sual cu aa thawk. Bawipa bia a theimi ningin a cawlcang ding ah sual cu aa thawk. Minung kan sinak hi mah ka hin a lang ngai. Santlai lo, mi ruaram lo. A hmuh hna ahcun Bawipa nih a fial tein a kut rian a ṭuan. Vainam aa lak, ngakchia hmun ah a leh thluahmah hna. A thah thluahmah hna. Santlai lo rual a hmun ah thah thluahmah hna. A nam a van leh thluahmah i Bawipa duh ning in a kut a cam cuahmah lio ah a kut kha a dirtertu cu rumra a ngei ngaimi siangpahrang Ahab a si. Ahab a hmuh ve tein a kut Bawipa duh ning in a cawlcang cuahmah mi kha a dir. Zeicah sual nih a ruahmi cu mah mipa hi ka tlaih i a nun bu in ka hruai i ka ram ah ka kirpi ahcun ka min a thang lai ti kha a ruah caah a si. Siangpahrang pa bak a nun a tlaih khawh an ka ti lai i mi vialte nih an ka thangṭhat lai tiah amah thangṭhat duhnak lei kam in a van i mer tikah Bawipa a ngaihchia hram aa thawk ti kha philh lo sih. Tuchun nangmah keimah zong nangmah keimah lei kam in lawmhnak, nangmah le keimah lei kam in diriamnak, nangmah le keimah lei kam in nuamhnak kan kawl ah hin cun Bawipa ngaihchia hram aa thawk ti hi kan philh lo dingah chim ka duh. Nuamhnak timi le lawmhnak timi phun hi a um. Aa lo lo. Nuamhnak cu sui zong in kawl khawh a si. Ngun zong in kawl khawh a si. Taksa diriamnak caah kawl khawh a si. Nuamhnak ti cu minung tuahsernak in a rami a si ko caah fimnak zong in nuamhnak kawl khawh a si. Khakha kan philh lo tikah chim ka duh. Dam lo hmanh ah i nuamh khawh a si. Dam lo bu zong i nuamh khawh a si. Kan dam lo ngai nan social an tuahnak an i nuamhnak an nuamhsaihnak hmun kan phak tikah cun kan dam lo kan i philh. Kan i nuam ve ko. Kanmah nih tuah thiam lo zong ah i nuam si. A lam thiam mi nan lam i hlasa thiam mi nan sa i capo capo sai thiam mi nan an van sei i nuamh khawh a si. Sihmanhsehlaw nuamhnak cu vawleicung ah kawl khawh a si nain lawmhnak timi cu kawl khawh a si lo. Nuamhnak kan timi cu lenglei ah a lang khomi thil a si. Na van i nuam tuk in na ni la le na pa na na van hiar lai le na ke na na van chai la le na paw na na van i mui la le vawlei ah na van i mual lai le na nihnak ah acting in kan i lawmhnak kha bia khawh a si, kan i nuamhnak kha. Sinain nuamhnak timi cu a lenglei zawn oh aa nuam tuk te, an i nuam tuk i te tiah ti khawh ding a si nain lawmhnak timi cu mit in hmuh khawh a si lo ti hi tuchun ah nan sinah chim ka duh. Lawmhnak timi cu mit in hmuh khawh a si lo. Isaiah 30 cang 18 kan zoh si ahcun lunglawmhnak timi cu Bawipa i bochannak chungin a chuakmi si ti Pathian min thangṭhat ko seh. Bawipa i bochannak chungin Pathian thinlung le kanmah thinlung phun a van i tawn tikah lung i hmuh tikah lung i tawn tikah a chuakmi lawmhnak a si i midang nih tempiak khawh ding si lo. Midang nih hrawm khawh ding si lo. Midang lawng nih hmuhpiak thiam ding si lo. Aa lawm lo rua kan timi a lawm tukmi tampi an um tikah nihin ni ah Laimi Khrihfa mi tampi nih kan palmi cu mah kha zawt ding a si. A lenglei in kan zoh tikah kan i chuah sual bak. Keimah zong ka rak i chuah sual bak. Midang kong cu chim lo si, keimah. A thlarau ngai ah kaa ruat. A piangthar lai kaa ruat, rawl ka ul, thla ka cam, Bible ka rel. A tul a tum Bible ka van leh. Ka tin ka ti tikah thlarau taktak ah kaa ruat. Pastor pakhat pa hi a min cu ka chim lai lo. A thlarau rem lo ah khi ka ruah. Amah zong nih aw zung ah kan ṭuan caw, kan thlarau nih tuah caan ngai cu ti hna van ti le bang ah khin cun a thlarau lo taktak ah khin ka hmu. Asinain naihniam deuh ka van um tikah khan ah innchungkhar kha an pawng tikah ka hong ummi le ka zoh lengmang hna tikah zan chiar Bawipa sinah khukbil in thla cammi a si. Zan chiar Bawipa hmaika mitthli he thla cammi a si. Bawipa duhnak a kawlmi an si. Bawipa duhnak kha duhnak ah Pathian min ah chiahmi si. An fale tete sianginn an hong kai. An fanu le fapa tanghra an phan. Caam a puai phit ding a si tikah minung nih zeihmanh kan tuah kho lo. An nuva in tanghra phit chung vialte khupil in rawl ul in thla ka lau taktak. Aw, keimah nih ka rak zohmi hi kutneknak, vanthirnak, mitthli tlaknak, a lenglei cualcamnak ah bik rak tah sual tu hi Bawipa he zeitluk dah an i pehtlaih, Bawipa zeitluk dah an mun an phum i Bawipa ca zeitluk dah zumh awk tlak an sinak kha kan rak hmuh lo tikah kan rak i palh sual tawn. Nihin zong Chin ka duh ngaingai nang le i lawmhnak lawmhnak timi hi zeitin dah na tah? Nuamhnak he lawmhnak hna na ruat sual maw? Timi kha nihin ah kan ruah ding ah chim ka duh ngai. Sual lo cu a thil ti khawhnak mi vialte nih an thangṭhat dah teinak a hmuhnak ah khin tah sual kan i tim. Aa siangpahrang pa a tlaih. A ṭha ka tei cang a ti. Mi vialte hmai le Pathian hmai ah mithmai ṭha ka hmu lai tiah a ruah. A si lengmang lo. Bawipa nih a duhmi cu mi va tlaih le mi va tei khi si lo. Bawipa bia ngaih kha si. Bawipa duhnak zul kha si. A bia ding in nun cu Bawipa nih aa lawmh bikmi si ti cu fiang tein Baibal ah kan hmuh. Ka dawtmi hna, tuchun nang le kan kawlmi kan i palh ahcun i rem ṭhan cang usih. Bawipa nih a duhmi zeidah a si ti hi kawl i zuam hna usih ti kha mah ka zawn ah chim ka duh. Tu thau thau cu thau thau a tlaih hna. An ra tlung. Cu lo vialte a hrawh dih hna. Tam deuh sawmam a hrawh hna i a rak tlunpi mi hi tlawmte a si. Mah te hi cu a ṭha pah ko lai tiah a ruah. A duhmi vialte a duh ning tein thil tampi ka hrawh cang caah hi tlawmte tuurun le cawrun te le hi siangpahrang pa ka thil mi caah ka ruat thiam ko lai tiah a ruah. Bawipa nih a tlawm na tam zoh lo. Amah bia ning tein nun le nun a zohtu Pathian a si ti kha kan philh lo dingah chim ka duh. Tampi na tuah khawh ko zongah mi nakin na ṭhawn deuh ko zongah khuaruahhar thil na tuah zongah Thil lian na langhter zongah Bawipa bia dingin kan nun lo si ahcun Bawipa a lawmhtertu kan si lo ti kha Samuel khatnak dal he nga nak nih hin fiang tein a kan cawnpiak. Hai ka Samuel a tho. Saul sinah a va kal tikah Saul nih thluachuah a rak pek ve. Bawipa nih thluachuah an pe ko seh. Thluachuah na lawm pek ding ko. Prophecy mual tu kha Saul siangpahrang pa, Bawipa duh lo ning ah nungmi pa, Bawipa bia philhmi pa, Bawipa duh lo ning ah cawlcangmi pa tu nih thluachuah pek. Ning kan ram lo a si ve ko ko. Chunglei nunnak le sining i zoh leng loin kan kaa lawng nain Pathian min a thlirmi hi um khawh a si ti kha mah ka zawn hin sual nun nih thiam le kan cawnpiak. Samuel nih a ti, Bawipa duhmi cu na tuah maw? Ka tuah dih cang ko. Samuel cu a men khawh nain Pathian khen kho lo. Dawtu na nau na tuzan tuzan lei can in hika Khrihfabu cu kan hlen khawh ko hna lai nain Pathian cu hlen khawh a si lo. Zeizong vialte a hmantu Pathian si, zeizong vialte a hmu dihtu Pathian a si kha mah kha zong han chim ka duh. Cucaah cun a tawinak kan chim ahcun Pathian a duhmi cu na tuah maw ti ka tuah ko a ti cuahmah lio ah caw a hong kuat thluahmah. Tu a hong kuat thluahmah. Cu cawpawt thawng ka theihmi cu zeidah a si? Zei bantuk dah a si? Cu tu awt cu zeidah a si? Ka dawt inn ah kan hui kan thu cuahmah lio ah hin kan thumi nih hin a kan kan zoh a kan lang ṭhan te lai. Cucu Pathian nih amah nawl a ngai lomi hna sinah amah a lawmhter ti, ti lomi hna sinah tuah a si. Mi hmai ah mithmai ṭha hmu hmanhsehlaw Bawipa aa lawm ti lo caah caan rau lo tiah sual aa lawm ti lo. Caan tawite cu ka tei, teinak ka hmu, a kut a thlir keimah tiah a ṭang ahcun la a min aa chal ko nain Bawipa aa lawm ti lo caah sual aa lawmhnak cu a reh ṭhan. Thiang usih, nihin ni ah vawlei caan tawite lawmhnak in kan kut kan thlir sual ma? Vawlei caan tawite lawmhnak in kan min kan i chal sual ma? Vawlei cungah thil ṭha pakhat kan tuah khawh ruangah kan kan min hna kan i chal sual ma? Bawipa lunglawmhnak hi ka pi si. Nihin naa lawm rih ko zongah Bawipa aa lawm cun thaizing khi lawmhnak chung Bawipa nih hruai lai. Nihin kan i lawm rih lo zongah Bawipa aa lawm ahcun thaizing khi Bawipa nih lawmhnak chungah kan hruai lai ti kha. Cucaah cun Samuel Samuel le Saul cu hika kan i el cang. Ziah mah ti na tuah Pathian nih bia an chim ko mi zei ruangah mah ti na tuah mi hme ti ah mana ruah Pathian nih a thimmi Pathian nih rian a thialmi na si na hngal lo ma ti. Cucaah Pathian sinah raithawinak tuah dingah ka mipi pawl hna nih mah thawl a run le tuurun hi cu i tlunpi ko si. Bawipa hmaika ah khangthawinak kan tuahnak ding caah si lai tiah Pathian caah kan rak tlunmi a si tiah a chim tikah Samuel a chimmi cu khangthawinak nakin Pathian nih cun nawlngaihnak hi a lawm deuhmi a si ti. Pathian nih a lawmmi cu nawlngaihnak a si kha hika zawn ah hin Samuel nih thiam tein a cawnpiak. Cucaah ka dawtmi hna, kan khangthawinak ringmui hi si lo, kan tuahsernak si lo, kan pekchanhnak hi si lo, Bawipa a lawmhtertu cu nawlngaihnak lungput le nunzia hi si ti kha kan philh lo dingah tutan khawmpi a zawmmi vialte nih hika zawn ah hin kan hmuh dingah chim ka duh. Kei cu phaisa ka pe kho lo le biakinn sernak caah cuzat ka pe kho lo le asiloah mi sin caah ka tho kho lo le hawi bantuk in cheuhra cheukhat tampi ka pe kho lo le ti khi kan tuahsernak ah khin Bawipa lunglawmhnak si lo. Bawipa lunglawmhnak timi cu tuahnak ah i hngat loin zumhnak tu ah aa hngat i nawlngaihnak ah aa hngatmi a si kha mah kha Baibal cang nih hin fiang tein a langhter. Cucaah ka ram hna sual vennak cu chuh a si. A tawinak kan chim ahcun sual vennak cu chuh a si. Zeicaah? Pathian nih a tir tein a thim lo caah si lo. A ṭhawnnak vialte lakpiak si, a nawlngeihnak vialte lakpiak si. Bawipa kan lawmhter lo sual si si ahcun pek ciami vialte lakpiak ṭhan khawh kan si. Vawlei ah nawlngeihnak kan ngeimi, vawlei ah thil ti khawhnak kan ngeimi, vawlei ah ṭhawnnak kan ngeimi, mi hmai ah mithmai ṭha kan hmuhnak vialte hi Bawipa aa lawm ti lo ahcun caan rau lo tiah lakpiak ṭhan kan si lai ti kha mah ka zawn ah hin chim ka duh. Cucaah cun kannih cu Pathian kan zumhnak hi hi kan zumhnak hi nunpi nifatin kan nunnak ah Bawipa a lawmhtertu kan si nakhnga Bawipa nih a kan pekmi Bawipa nih a kan chimhmi hi nawl ngai tein zul hna usih law Bawipa duh ning in cawlcang ko hna usih. Caan tawite harnak um ko hmanhseh, retheihnak um ko hmanhseh, hla kan sakmi cu a caan ah sifahnak lakah a caan ah lunglawmhnak lakah sifahnak lakah kan luh zongah lunglawmhnak ah thei. Tunai Baibal ka relmi kan Bawipa Jesuh Khrih tipil innak kong he pehtlai in kan la ko si. Jesuh Khrih tipil in dingah Jordan tiva a kal tikah Johan he i tong i Johan nih duh lo. Ziah nangmah mi keimah sinah na ti tipil innak ding cu a si kho lo ee. Nangmah tu pe keimah hi a ka pek awk na si cu a ti. Jesuh nih Bawipa nih a duhmi cu tuah ko usih. Bawipa nih tuah ding a timi cu tuah ko i phat ko usih. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih aa tinh lengmangmi hi amah nawlngeihnak, amah thil ti khawhnak le amah ṭhawnnak kha lak a timh bal lo. Johan hmaika ah khupil in tipil in ding zong kha aa tim ve ko. Zeicah? Pa duhnak a si ti kha hngalh caah a si. Pathian min thangṭhat seh. Jesuh Khrih nih pa lo a tawnnak, nawlngaihnak in pa lo a tawn. Hihi kan Baibal nih fiang tein a langhter. Cucaah Pathian nih a hna tlakmi tipil innak ka tuah ve ding ah hna tlakmi si caah Johan sinah Jesuh Khrih tipil a ing. Tipil a kan pek i ti hninnak chung i a van thuah le cangka in ṭhuro a hong zuang le a liang cungah a i thuh. Ṭhuro a hong zuang i a liang cungah thlarau hna a van i thu i van aa awk i mah hi ka dawtmi ka fapa a si, a cungah ka lung a tling tiah Pathian nih a lung a tlinnak kha langhter. Ka dawtmi hna, ngai tuah u. Jesuh Khrih tuahsernak a nawlngaihnak ning pa lung a tawn tikah pa aa lawmh tikah aa lawm sawsawh in a lo lo, a cungah thlarau nih khater. Pathian nih thangṭhat ko seh. Pathian lung kan tawn ahcun Thiang Thlarau a kan pek lai. Thiang Thlarau ṭhawnnak kan cungah tlung lai, thlarau in kan khat lai. Cu lawng kan si lo, amah Pathian hrim nih a cungah ka lung a tling a ti bantukin Bawipa kan Pathian a lung a tlinnak kha kan cungah a lang ve lai ti kha mah ka zawn hin Jesuh tuahsernak le Jesuh Khrih nih Pa duhnak a zulhnak nih a langhter ngai. Nihin tipil kan ing, kum 14 a si cang caah tipil kan seh ti ti tuah. Asiloah va ngeih ding a si cang caah lehthah her lai caah tipil ing seh. Zei thlarau hmanh an co lai lo. Cu bantuk Baibal ah um lo. Zei thlarau hmanh an co lai lo. An hei hnim men lai hei thawh ṭhan le pakhat pa le ka thimmi cu cozah uan ṭhan a simi si. Sia peng tiah tipil in ṭhan khawh si hnga maw a ti. Sia ka ti le in ṭhan ka duh ko. Zeitindah si kan nih lio i tipil kan in cu na in tluk hmanh si lo le thinglung in he in ka tha lo. Zeizei na chim duh ka chim tuah ti le na cu ni a lin tuk le nawn cek la kan bal tluk aa phu ka chim dih ko ti. Kei cu lo an tuahnak in thingluang a rak ril le tiva a tla le hrap khat lei lawng a cin a fehmi hi ti ka khat lei ah cun Khrihfa phung in tipil cu ding nain ka keng le rero ko tiah ka lung fiang ngaingai. Zeicah? Jesuh Khrih zumhnak in a thihnak ah ka thi i a uinak ah ui ka si, a thawhṭhannak ah thawhṭhan timi ka si. Nihin thawk keimah cu thawhṭhan nun in kar a hang ka si timi Pathian sinah siang i sernak si ti cu biakamnak tuah si. Na fa na si, na Pathian na si tiah biakamnak tuah si. Sualnak ah ka thi cang. Thlan chungah ui ka si. Jesuh thawhṭhan ah a thawhmi ka si cang caah a tho ṭhanmi nun ka si ti kha langhter a si ti kha mah ka van chim ka duh. Ka dawtmi hna, Jesuh Khrih a thih hlan ahcun lamkaltu 12 an tling. Ruat ṭhan u. Lamkaltu an tling cikcek. A zum he zum lo he tling. I cawhrup khawh a si. Ṭuanṭi khawh a si. Kalṭi khawh a si. Eiṭi khawh a si. Nan hrial ko lo maw? Nang hi a ka roitu ding na si caah ei ti hlah ti zong lo. Nang hi na zumhnak hmaan lo caah kan sinah kal hlah ti si lo. Thawhṭhan nu na phak hlan deuh tiang cu an dihlak in an tlawng leng ti nain Jesuh thi an vui a thawhṭhan na cat lai zultu hlei ka tong a si. Thawhṭhan nun ah mi pakhat a bau cang. Nang ve thawhṭhannak ah naa tel lai. A tho ṭhanmi nun ah naa tel ve maw? Tuchun ni thawhṭhan nun a ngeimi na si ve maw? Judah Iscariot bantuk in a tlaumi aa thummi na si sual maw? Thawhṭhannak ah aa tel lomi Khrihfa Thawhṭhannak ah aa tel lomi zumtu kan si ahcun Pathian lung a lawmhtertu kan si. Pathian lung lawmhter lotu hna nih thawhṭhannak ah i tel a si. Cucu kan Baibal ah fiang tein aa ṭialmi kha tuchun ah hin langhter ka duh. I cawh luai khua sinah Jesuh a thawhṭhan hlan tiang cu tlawnlen ti khawh a si nain Jesuh a thawhṭhan hnu ahcun Jesuh rawitu cu aa tel kho ti lo. Kannih zong nih kan nunnak nih, kan tuahsernak nih, kan chimrelmi nih Jesuh a rawitu, Jesuh thang a chiattu, Jesuh rianṭuan rak dawnkhamtu kan si ahcun kannih cu Pathian lung a tong ti lomi kan si caah thawhṭhan nun ahcun kan i tel ti lai lo ti kha mah ka tong ah hin chim chap ka duh lai. Ka dawtmi hna, kan Baibal kan zoh tikah Pathian a lawmhtertu thil thei zong a si. Miṭhalo ka chim hlah u. Hawlum cuainak lungthin he um hlah u. Nu le pa sualnak tuah hlah u. Kha thil ṭhalo kha cu nan tuah cu chim lo, nan kaa man a chim man a chim hrimhrim awk si lo. Ruat ṭhan u sih. Kha bantuk thil ṭhalo kha cu a tuah cu chim lo, nan kaa man nih a chim awk si lo. Hawi ṭhalo, mi ṭhalo nan hman awk si lo. Pathian nih a lawmmi tu hi kawl i zuam ko. Muihnak thil chungah tlawng leng hlah u, ceunak chungah kal tuah u. Muihnak chungah cu ṭihnak um, phannak um, na tuahmi kha mi hmai an phahter lo tu le mi mi hmai ka a chuahmi ngam lo tu le mi thei ding in na ngam lo mi vialte cu muihnak thil a si. Zeicahtiah naa thuhmi Zeicahtiah mah thil kha na tuah i an ka ti sual lai ka ti muihnak chungah nan um ko cang. Ceunak fa kan si, mi nih hmuh khawh ding kan si. Kan tuahmi mi hmaika a ṭhami zohchun awk tlak le duh a nungmi ah kar hman ding i Pathian nih a kan duhmi si. Cucu kan nunnak kan philh lo dingah mah ka chim ka duh. Kei cu ka zumh e, kei cu ka piangthar e, kei cu khap kaa thiam e timi nakin nifatin kan nunnak ah Pathian lawmhter si. Pastor lawng khi si lo. Camping ah kan tuahtu hna i lawm khi si lo. Cawnpiaktu lungtling khi si lo. Pathian nih a lawmmi thil hi kawl kan i zuam hna lai. Mi hmai ah tu hi ti kan zo thlarau. ah Bawipa duhnak a zulmi, Bawipa biakinn a nungmi, Bawipa duhnak a tuahmi kan si kha a herh ngai ti kha tuchun ah hin nan hmai kha langhter ka duh. Genesis 30 a dan sarih nak i kan zoh si si ahcun zei kan kan hmuh? Joseph kong kha kan van chim lai. Joseph tu nih a ngakchia tein a pa duhnak a ṭuan a si. Hi nun nih Khrihfa nun a kan cawnpiak. Zumtu nun a kan cawnpiak. Pa duhnak kawl in nun, pa lungtawn, pa lawmhternak nun a ngei. A u le nih zei thil ṭhalo an tuah zongah an sinah aa tel lo. An tuahmi tu kha a pa sinah a um zungzal. Kannih nih cu zuan ding ca ding ve si loin khi zu ding ṭhatlonak khi pa sinah kan phak mi a si. Annih nih kuak an zuk caah ka zuk ve khi si lo. Kannih cu Joseph bantukin thlarau na khatmi fa, pa na ka lawmhtermi kan si ahcun cu thil ṭhalo cu pa sinah kan phakmi a si. Joseph hi a ngakchia tein thlarau na khatmi si. Zeicah? Khaka siangpahrang pa nih chim cang kha. Hi bantuk Pathian thlarau le umpimi khawika dah kan hmuh khawh ti lai? Cucaah nangmah cu ngakchia te ma si u law, Sal a zuatmi man si ko nihin thawk in kan ram ah nawl ngeitu an cang lai. A minung sinak lei niam ko hmanhseh, a minung sinak le duhnung lo run ko hmanhseh, Bawipa cungah ruah a lawh cang caah miphun dang sin zongah lampi a bawipa ni seh. Pathian min thangṭhat ko seh. Hi nun hi ṭha tein ruat hna usih. Ni nikhat min langhnak le ni nikhat mithmai ṭha sinak ah hin kar kan hlan lo dingah tutan kan biatlang nih hin a kan cawnpiak duh bikmi si. Joseph a u le nan huat te. Mi nih an ka huat tuk ai tiah an nun a ṭhit. Mi lunglawmhter a tuan lo. Nang teh Hawikom tampi ngei ma na duh? Mi nih uarmi si ma na duh? Mi nih tlaihchanmi si ma na duh? Pathian a lawmhtermi si dah na duh? Thil ṭha a dingmi thil aa tlaih peng. Cucaah an huat deuh ko nain a pa lung a tawn deuh caah a u lei sin i mi tampi sin i mithmai ṭha hmu lo nain a pa sin i mithmai ṭha hmuh caah a pa nih a van thuam ve hna tikah amah cu angki fual a ṭhutpiak. A u le cu angki fual in a ṭhutpiak. Ka dawtmi hna, vawlei ah hin cun mithmai ṭha kan hmuh lo zongah Bawipa duhning kar kan hman cun Bawipa nih a kan thawk lai. Bawipa pekmi thil thum cu aa daw deuh in a duh a nung ning ah kan thawk lai. An kan khawm deuh lai, an nah chuak deuh lai, kan kawm an ceih deuh lai, an kan huat deuh lai. Thil ṭha kan tuah peng lai. Bawipa duhnak kan kawl peng lai. A angki ruangah an huat chinchin cang. An huat cia na lak ah khan a angki a fual chinchin ahcun an huat chinchin. An huat chin zongah a zia chin lo. A tuah kel in a tuah thil ṭha aa tlaih. Pa duhnak kha kawl zungzal caah a donghnak cun zan ah a it le university kai loin Bawipa nih thiamnak a hman. Mah ka zawn ka uar tuk cu zan a it ko le amah ah Pathian nih hmai le a sinak ding vialte kha langhter. Hmuh chung khawhnak kha Bawipa nih a sinah a langhter. Ka dawtmi hna, Pathian lung kan tawn i Pathian duhnak kan kawl cu Bawipa nih hmailei hmuh chung khawhnak kan pek lai. Vision a kan ngeihter lai. Pathian min thangṭhat seh. Vision a hmu khotu kan si. Hmailei thil a hmu khotu kan si lai. Cucu Pathian pekmi si. Amah pakhat a van hmasa. Fangphal a u le he khin fangphal an tawn le amah a tawmmi fangphal kha a lai ah um le a u le nih an tawnmi hna nih an biak i an kulhmi kha amah a hmuh. Bawipa nih a hngalhtermi le a hmuhtermi a chim ahcun an huat kha zual chinchin. An lawmhpi kho lo. Van lei thil hi vawlei lei nih lawmhpi khawh a si lo. Na fiang maw? Van lei thil cu vawlei lei nih lawmhpi khawh a si lo. An lawmhpi bak lo. An thin a hung chinchin. Ka dawtmi hna, vawlei sinak le a nungmi hna nih tlaihchanmi hna kan si sual maw? Vawlei nuamnak le tlawngleimi tlangval pawl nih a thawngṭha an ceih lengmangmi nungak hna nan si maw? A hot taktak in a ummi hna vawlei nuamnak chungah pilmi nungak pawl nih an uar tukmi tlangval hna nan si sual maw? van le vawlei aa do. Van le vawlei cu ral si. Aa do zungzalmi si. Cucu vawlei siangka in a rak ummi si kha philh hlah usih. Cucaah van lei thil a thei le cangka in lei lei in a ummi hna, Bawipa duhnak kual lomi, Bawipa thinlung chungah chia lomi, pa lunglawmhter ter lo mi a chia lo i anmah nih riannak le lawmhnak chung ummi hna nih cun an thin a hung chinchin. Amah te lawng a si lio ah hin amah te lawng um bal lo. Pathian nih umpi zungzal. Zan khi cu a it ṭhan i amah nga Bawipa Pathian nih a chim ṭhan. A chim ṭhanmi cu nika thlapa vialte nih an ka kulh a ti. A thaizing ah cun aw a chim ṭhan cun a unau pawl cu an lak. A thinlung chinchin a donghnak cu a pa hmanh nih ceh lo. Sawseh na nu le na pa tiang nih ma kan biak lai ti Bible kan um nu a pa hin tu lila ma tiang lo ti ti lo lai ni dang ah cun a cungah lung a tling tuk tawn nain cunglei a rami thil kha a lianngan mi kha kan thei deuh Bawipa nih a timhlamh piakmi vialte a kan hmuh chinchin ahcun a pa lila kha a lungtling ti lo. Ka ruat tikah zumtu ciocio kan ti i thil ṭha kan dawi ciocio zong ah hin cunglei in hngalhnak a ngeimi le cunglei in thil hngalhtermi le cunglei duhnak a theimi hna cu vawlei nih cun rem khawh a si lo. Na chuah bak si ko. Na pa lila zong an rem lai lo. Na nu lila zong an rem lai lo. Na saya lila zong, na sayama lila zong, na u lila zong an in rem kho lai lo. Cunglei hngalhter hi rumra a ngei tuk, a ropui tuk. Nang te an chim bal cang maw? Pathian sin i a rami mang cu vei khat lawng si lo, vei hnih a va di. A te cia tuk in a fiang tuk ding in a fek tuk ding in cunglei in a rami si. Cunglei aw thei ti lo vei khat lawng si lo, vei hnih lengmang si. A tlawh lai kha siang lo. Cucaah Joseph cu aan aa lawm. Zecaah Bawipa ka cungah a lung a tling. Bawipa Pathian ka cungah aa lawm ti kha hngalh caah a u le nih an ral zongah lawmhnak kha kha Pathian in kan ṭha ko seh. Mah lawmhnak cu tuchun in ka chim duhmi si. Mah lawmhnak kha sui a ngei caah si lo, ngun a ngei caah si lo, dawtu tampi a ngei caah si lo, ahohmanh nih an ruat lo zongah aa lawm. Zeicah Pathian nih a lawm caah a si. Pathian min thangṭhat ko seh. Cu lawmnak cu chuh khawh a si lo. Cu lawmnak cu hrawmpiak khawh a si lo. Vainam zong nih hrawk kho lo. Fei zong nih hrawk kho lo. Meithal zong nih hrawk kho lo. Zeihmanh nih lak khawh lomi lawmnak a si. A ban cu an tan khawh lai nain aa lawmnak kha chuh khawh a si. A nunnak zong an thah khawh lai nain Joseph chung i ummi lawmnak kha lakpiak khawh a si lo. Nangmah nih hman khawh a si lo, keimah zong nih hman khawh a si lo. Pathian nih amah Joseph lawng a pekmi si. Pathian nih kan ṭah ko seh. Na fiang maw? Zeicah Pathian Joseph cungah a lung aa lawm caah a si. Bawipa lawm ning an nun cang caah cu lawmnak cu Joseph nun zongah um ti hi kan philh lo ding. Cucaah lawmnak ah kawl kawl hlah. Na nunnak kha Bawipa pe tuah. Amah duhnak kawl tuah, amah nawl ngai tuah, amah duhmi tuah ko hmanh cu lawmnak cu Bawipa nih an pek lai. Khakha nihin ni ah chim ka duh. Lawmnak le kha a ule tuan cawng in tucawngnak an thlah. A pa nih Joseph inn ah na um a ṭha lai lo caah va kal law na ule hi riah cawk va zohkhenh hna zeidah an cang zeidah an cang timi va hlat tuah hna tiah thla i a kal. A ule zawn ruah ah a kalmi pa kha a rat an hmu can khi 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 mang man pa ra cang khi ti. Anmah ca thil ṭha tuah ding a kal zong an thei thiam lo. Ka dawtmi hna, Pathian na cungah lung a tlin ahcun vawlei mi nih cun rianrian khi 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 a ra ko cang khi. Baibal ah vawlei nunnak na nungmi Pathian thinlung a kawl lomi hna Pathian duhning a nung lomi nih cun rem bak a si lo. An mit a kip. A rat lio hrimhrim khi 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 mang hmanh thiam ba ra can khin. Pastor nan si ko zong hin ah khi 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 ma zi pa khi ding ti te hna. Unau lak bu deuh si lo. Khrihfa upa nan si lo ah khin khi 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 thlarau ah khin in kan capo nan si ti kha. Cucaah rawpi ruat tuah hmanh u. An unau suakti chungkhar kan simi an naupa si ko mi khi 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 mang hmanh thiam ah hi amah a tlin lo nak ding ca zeitindah kan tuah lai? Unau chungah ruahnak um kho remnak um kho ti lo zeicah van leilung in um ca si na fiang ko lo maw van le leilung hi aa rem kho lo hi aw unau chuak ti man nan i rem lai Jesuh nih vainam cu vainam ka pi ti kha nan sinah vainam ka pi ti kha mah an um si Cucaah ruat Joseph cu khua khan a mang vialte rawhnak ding caah an tuar le special an le Kawl holh kan i hlan a kuan mi mi hi tia te nan pek hlah seh a dihlak in rawk seh an ti tikhor car piak mu Joseph kan kal kan thlah tikah mah kan a thi la la thi Amah cu khoika na kal lai? Bawi ka ṭuan lai timi cu nan ka biak lai timi khoika na kal lai? Kanmah ku lo. An tlaih le an naupa cu dawtnak ngei ti lo tikhor chungah an hot. Ka dawt mi hna, a u le lawm lo zongah Bawipa aa lawm ko caah. A u le lung a tlin lo zongah Bawipa lung a tlin ko caah a chuah thiamnak ding cu Bawipa Pathian a lung a tlingmi pa nih aa lawmmi pa Pathian nih lam a sialpiak ṭhan Pathian nih thangṭhat ko seh. Joseph nih ka zaangfah ko kher ka dawh lio ti. Anmah lila chung an upabik pa Reuben nih ti ka tuah le Mah nau taktak chung chuak khat bak hi ti tuah cu zeidah kan ca chung hrim chuah ṭhan ko si. A thi thi a tha thanak cha cu mah le unau hna thanak cha cu kan lak lai kan zuar lai Egypt ram ah sal ka si seh bawi si lo sal ka si seh. Okay a ṭha tian lo a tling ṭhat lo nak lei ah an ma rual an rual. Tuzaan le kan tong tak ko lai lo ma ti tong hna ko si ti mi pawl party khi an si. An lung aa rual ngaingai. Khoika lei ah Bawipa thil tuahmi hrawhnak lei caah Bawipa hngalhtermi a rawk khawhnak ding caah Bawipa nih a manhtermi a mang a rawk khawhnak khuakhannak lei ah an lung aa ruh taktak. Nang khoika lei dah na lo na rawl thla kan cam lai timi lem ah amen na ti. Asiloah pini kan kal lai ti dah rian ah amen nan ti. Khoi khi nan i thim deuh mi si. Kan i thim deuh mi khi zoh ṭhan ko si. Khoi ka le kan lung aa rual, na hawi hnuai nan lung aa rual mi khoi na si. Thlacam cawm na maw asiloah India le khaini ca nak ding hna maw nan lung aa rual. Ruat tuah usih, kan i tinhmi le kan khuakhanmi khoika lei kam dah si. Nihin ni ah van chap chih ka ngai. Missionary kan tuan lai lai, thlaceu la khat pe lak in thlaceu la khat pe in missionary kan thlah lai tinak lei ah ma ruah. Asiloah kanmah ei le din in diriam tein umnak ding caah le Kanmah umnak ding caan ah kan mah ruangah nangmah vun khi cawk le cawk le la zarhpi ni ah lal ti kan kal lai ti kan in salmi Manila ni van caunak ding hna lungrual cu. Nihin bantuk Pathian thlarelnak hna lungrual tein uniform i tuah ṭha lo mi si lai. Bawipa sunparnak ca si. Nu a nung taktak kan i tinhmi le kan ruahmi khoika lei dah kan Kanmah le kam ah kan sual si si ahcun kanmah ca zeiruang dah Joseph kha nu anmah kha bawi sian duh ca si. Sal sian duh lo, a niam deuhmi sian duh lo, a sang deuhmi um kha an duh caah thil ṭhalo tuan kha. Nangmah na mipum, na taksa sinak kha pusa na pek i tha na pek i amah lungtlinnak le na tlamtlinnak ding kha hmai ah na chiah ahcun Bawipa cu aa lawm ti lo timi ka philh hlah sih. Khua an khan, an kan chuah ṭhan. Rak ka chuak ti lo, anmah tein an chuah ṭhan. Egypt ram ah zuar, sal sinak an zuar. Kha amah cu khoika dah kal? A lo cang ti an ti. Anmah nih a lo cang an ti lio ah khin lo cang si lo. Bawipa cawisannak lei ah kal si. Pathian min thangṭhat ko seh. Vawlei mit in zoh hlah u. Sal sinak lei ah kal an i ceih cu a lo cang khi te a tlau cang khi te ziah tlau lai bawi sinak hmun lei ah pe kal ko cu anmah nih cun sal si lai ti Bawipa nih a umpi caah salpa Joseph Potiphar mit ah hin duh a nung tuk Pathian nih hman ṭha ko seh. Zumlotu pa mit na thinlung ah duh a nung tuk a bochan tuk zeicah Bawipa Pathian khuaruahhar Pathian nih umpi caah si. Ka ruat hna Bawipa nih a kan umpi ahcun kan mithmai hi duh a nung kan nunzia duh a nung lai. Mi hmai ah Bawipa nih duh awk ah nan kan ser lai. A zum tuk ning ah hin a innchungkhar vialte a ap tok. Potiphar nih a innchungkhar vialte a dih. A nupi le mah lawng an kal hna. Zeicah a mithmai hi lo zumh awk tlak a si cu. Ka dawtmi hna, zumh awk tlak a sinak kha Joseph nih a ngeihmi hi zei kan ti lai Kawl holh cun a muai ah a si lo. Lai holh zei kan ti lai? Action sawsawh a si lo ti. A lenglei action le bia sawsawh mi si lo. Acting nan bia mi pawl bantuk si lo. An nunnak taktak si. Lai holh ka thei lo caah a muai ah. A muai ah sawsawh a lenglei in a bia sawsawh mi si lo. A thinlung chunglei ah chuakmi nun ning a si. Ka dawtmi hna nih hin mi nih an kan zoh le an kan uarnak te hi a lenglei kan cawlcangh le kan hoiher le kan pungsan le a muai ah sawsawh si sual maw? Chunglei a si lo cun caan tlawmpal ah innpa he kan i sik ah kan thlarau hna a rawk lai. Kan pasal zuri bu a rak tlin a rak tlun ah kan thlarau nan tlau lai. Satan Satan ti ve ko lai. Kan thlarau nak hi a lenglei si hlah seh, chunglei naa thawkmi siseh, thinlung siseh, Joseph nih bantuk nun a tuan zong ah a rawk lo. Bawipa lunglawmhtertu nun a ngei. Bawipa lunglawmhtertu zumhnak a ngei. Cucaah Potiphar nupi nih a van lem i a soi i inn ta ko si a ti zong ah khin zei a rel. Inn ta ko si ti zei a rel. Zei ah a fian lo caah si lo. Potiphar nupi nih a chim lengmangmi a fian lo caah si lo ee. A nun nih a cohlan lo caah si. Pathian min thangṭhat ko seh. Ka dawtmi hna, ka kawi zu ding si a ti tiah theih lo caah si lo ee. A thei ko nain a kal lomi tu kha zei ruang ah dah si? A nun nih a cohlan lo caah si. Van tawng ta ve ko ti zong le a lei lo mi ah chuan lo cu a nun nih a cohlan lo caah si. Kan nih te kan i hrawm ko maw? Kan kiang ah tukforhnak tampi ra lai. Hneksaknak a ra lai. Potiphar nu min mei kha tong si lo. A lem ṭhan a donghnak cu rak ei pi ta. A fiang cang. Cu i aa fiang lomi cu santlai lo si cang lai ti. Pastor man kan i fiang ko lai cu. Rak ei pi ta timi cu i fian lo awk ṭha. A fiang tuk ko. A ihpi maw ihpi hlah? Zeicah? Na vapa ka bawipa nih zeizong vialte hi ka kut cungah chiah nangmah dah ti lo cu zeizong vialte ka kut cungah chia nangmah cu a ka pek chih ko. A bawipa Potifar lo lo ka mi si lo zungzal in a hmutu Pathian kha ka mi si. Pathian nih khoika um zong a hmuh zungzal. Sa sinak zong a hmuh zungzal. Khor chung ah chia le zong a hmuh zungzal. Khoika kalnak poah a ka hmuh zungzal ti kha hngal caah a si. Nang te coka na ṭhut lio Bawipa nih an hmuh. Motor chung na ṭhut lio Bawipa nih an hmuh ma? Fak na chim dah ma? Kan ngai tuah. Fiang tein na hmu ko cang maw? Thlarau mi hna, zumtu hna, mi piangthar hna, kan mit i au ṭhan ko si. Joseph nih a mit aa au fa ti Bawipa hmuh. Pathian min thangṭhat ko seh. Potiphar nupi pawng a ṭhu zongah Bawipa hmuh. Kan nih teh hla kan sa. Hla number tak sawm kan sa bal ma? Galilea timi kha nan sak bal lo sa kan. Atu nan tlun bak hin ka sa pa ko. Thiang tein hmu kho si law vawlei nih la biak na si ti. Hallelujah. Mah bantuk. zong ka hallelujah ti si cu. Amen biak si cu. Vawlei dihlak hi biak si. Mah ka lawng hi biak si lo. Na coka zong biakinn, na ekput zong biakinn, na motor chung zong biakinn. Pathian min thangṭhat seh. Pathian lung a tawngmi hna nih cu khoika paoh in Bawipa biaknak inn a si ti kha an hngalh. Khoika hmun paoh in Bawipa umnak a si ti kha an hngalh. Kannih cu Bawipa nih a kan hmuh lonak tam tuk eh. Na thlarau ma ti lai ka thlarau ko ti seh. A thlarau komi nih cun Bawipa nih khoika paoh a um ti an Cucaah Salm caṭialtu nih Bawipa ka ngeihmi dihlak hi nangmah na si. Ka ngeihmi dihlak hi nangmah na si. Mawṭaw ka zong hi nangmah na si ko ee. Nangmah mui a cuang ee. Kan um lo hi nangmah mui a cuang ee. Thlacam paih kai hna van zai pah cu na nun kha Jesuh mui cuang lo maw? Na thlarau lo ti ahcun vuak nan mak lai cu mu. Nan va le mah hi ka thlarau na ti tiah ca ciah nan ciah la. Thlacam na paih lai khan na bel khan khukar Jesuh mui cuang. Nangmah tuah khawhmi am na ruah? Minung nih inn sa ko na Bawipa na sak lo cu bak lo si. Khua ve ko na mas Bawipa na ve ti lo cu bak lo si. Tuan te tho tai bia nih zong bak lo si. Sam na mar dal ko si. Bawipa na lo um hna cu an in kil kar an herh mi kha te ko hna. A ṭhami theih ko i dai ti um duh lo hi zai lengmang, phun lengmang, tlok ziar lengmang, i thok lengmang. Dai tein ko in hngilh ko. Na hmaika an zai leng ko in hngilh ko. In hngilh lio cu zeihmanh theih si lo cu. Vuak an in zuan hnawh ko in hngilh ko. In hngilh ko si an in hngilh ka an herh kha pe ko hna. Hallelujah! Na thian ko ahcun an in chut ko lai lo. Nangmah tuah si lo Bawipa nan pek lai. Bawipa na dawtmi hna, Bawipa na lawmmi hna, Bawipa lo a tawngmi hna cu an in hngilh ko lio zong ah Bawipa nan pek ko hna. Ka thunu la pawl i sakal to ding i tim hau. Tlangval ṭha tong lo hna nan sual lai. Kual lo Bawipa nih pe hna sa ṭha mi na tong lai. Capo si. A huat tuk in nan tuah ahcun nanmah bantuk a huatmi kha nan tong ti lai cu. Silo pasal ṭha nu a nungmi Bawipa a bochanmi tawnnak ding caah cun i hngilh ko. Nan lo rep te hlah. Nan nih cun nan lo rep te tuk lai a zai khuare nih tam chin lo hna nan um cu. Khi cu sualnak an hruai hna lai. Bawipa in hlan ding si. Tlangval pawl in hngilh ko si. Bawipa i bochan usila Bawipa duhnak kawl usila Bawipa kan cungah a lawm ko si ahcun kanmah lawmnak a thiam tukmi Bawipa Jesuh Pathian min thangṭhat ko seh. Nangmah keimah lawmnak cu a thiam tukmi Jesuh. Jesuh Khrih kan zeizong. Hallelujah. Cucaah donghnak bik ah chim ka duhmi cu nihin ni ah nangmah keimah nih Bawipa lungtonnak ding ca kan tuah thiam ding um lo. Amah nih a kan umpi i khoika kan umnak poah ah hin biakinn a si i khoika kan umnak poah ah hin Bawipa he kan um ti van hngal i Bawipa kan thei zungzal i Bawipa hngal bu kan um tu ahcun Bawipa lung a tongmi zumtu kan si lai i Bawipa lunglawmhtermi zumtu kan si cang caah kanmah lunglawmhnak cu Bawipa nih tuah lai. Tutan ah hin hi Baibal cang an tar hi ka uar tuk. A ṭha tuk. Na thlan chung a tiang in tuah hau lai lo. Na ban kong dih tiang in ṭuan hau lai lo. Na cawlcangh, na hoiher, na ṭhut na dirnak le khuadei kai na umnak poah ah khan Bawipa he kan um ṭi timi hi van hngal usih law Bawipa hman zungzal usih law Bawipa kan ruat peng ko a si si ahcun Bawipa lung a tongmi kan si lai i ceunak chungah a nungmi kan si lai i kan nunnak hi Bawipa nih a hmaan lai i Bawipa nih thluachuah pek ko lai. A bia thluachuah pe tu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Amen.